Bolta Haraja. Show an gairdín glasraí. Mo gairdín glasraí. Díscaoilim an bolta. Díscaoilim an bolta. Díscaoilim an da bolta. Oscailim an geata. Show roinnt cairéid agam. Show sraith leitís. Agus roinnt leitís. Tugtar leitís Amish an gcineál seo. Chúl tá roinnt luibheanna. Rósmarín agus lusna mala limoide is an t-ainm béarla tá an blanda seo na dhearú. Tá cúpla anam sa Gaeilge. Chalún nó luibheanna méchacha. Tá an chalún ag blahu. Tá blachanna óile banna Úsáidim an Rósmarín mó hócaracht. An lús na mala limoide le hai té agus an chalún ma bhíon sláidan orm. Tá cúpla sílóg spinóiste ann. An droch úr níor féic sracháin. Caithfí gúr sean híl a bhí ann. Seo roinnt got a cola. Is luibh aiseach Tugtar an luibh eritis. Eritis. Freshen. Eritis. An gréadfear gur ball den teaghlach persúla. Is an fíorlaí seo an cinle muire. Tá blachanna óile. Tá blachanna óla bui Is live lice freshen. An sin tá roinnt sua talún. Bíonn torthaí orthú ag na nolig. Tá siad an bhlasta agus suar. Faoi láthair tá siad ag seolú plandaí nua amach. A dúgta richiori is féidir leat plandaí nua a as ó na richiori. An seo tá roinnt uirlisí gairdíochta agan. Is grafan agus is spade seo. An seo tá roinnt suha talún fianna banna. Tá siad beag ach blasta. Ní féidir leis na hain iad a echo. Mar go bhfuil siad ban. Seo roinnt Oregon. Tá sé seo anjas in anrihí agus pizza. Seo suha talún alpach ban ella. Tílu leitís. Seo roinnt tíma
Nach jas lena blachana cocra, is bralish na bacha Mar sin, shosa crave bui agam. Tá na cuire bui níos lú na cín jeraga. Ach ní féidir leis na hain iad a echo go héasca. Seo hís rinch sílóga union éiri a cheanni mé ag an margu óisiúil jedóni. Ní cuirí mé iad inniu mar tá sé róthéir. Is dócha go sraithí sé trocha céim Celsius inniu, rif storm. Cuirí mé iad I nia na bóistí. Dúnam an gata. Cuirim an da bolta trasna. Well, tá sé ag éiri róthe an mhuinis. Mar sin, slán go fóil,